rally chini Tripura ni je chini killa o hai je twi phaimani 1000 abono twiwi chini Honorable CM Shri Purno Chandra Jamatia ni bwkhaktwi tanwi tongo bobo. Norok nugwi mankha na abo hai kheno line kolokma chini joto monitoring committee bai je twi duljak tinini je panda. Abo hai kheno jotono chwng rohor lainai abo hai kheno. Chini killa amchaio chini je membership drive rally cholaiwi tongo. Norok nugwi mankha na chini Honorable CM Shri Purno Chandra Jamatia ni twi dulma bai tei chini 18 je VC ni monitoring committee bai je twi duljak tini je panda ni bwkhaktwi je paima yagulo tini membership ni drive rally chini president ni bwkhaktwi chengjagwi tongo. Norok nugwi, norok chini je Tripura ni membership drive rally abo hai kheno chengwi chini je tini je panda songchajakmani 18 VC ni monitoring committee bai paithakni paima yagulo norok nugwi mankha na abo hai kheno drive rally chengjagwi tongo. Je oro jagani joto je monitoring committee tei YTF, chini killa ni block committee hoite jotono bachalaijak line o. Abo hai kheno chwng chini emni killa ni chini je killa o chwng at least 1000 abo hai twi phaijak. Aboni bagwi chwng tabuk yapha laina thangwi tongo. Chini president, TWF ni president je abo line bachajak chini tei zonal ni je chini joint chairman. Abo jotono bachalaijak norok nugwi mankha na. Tei yang jotono chini monitoring committee ni je adong rok jotono sokphaijak. Abo hai kheno membership drive rally chini je killa ni tei yang norok nugwi mankha na chini central ni chini Sir Jyotish. Jotono Jotono line o bachalaijak membership drive rally. Norok nugwi mankha na hajar ta je chini oro highest je tobojak abono thungno chwng bagwi rohornai.